Sodak abirta, Sai Taro arong amekar Joy Taro ahem me kechokdet pen ajok hokvai plangdet. Sonsi lakha 25 Nilip keparlo Sai Taro arong amekar Robertson Taro asopo akleng Joy Taro ahem kedamtang Jakhong niphai 5 anerlo apor hem me kechodetsi hokvai pamandetlo. Non amat kesung kephovek atum do athai ave thak athai avesi rong pensi non amat arve kachetebinji aphan ing pata ponchotlang. Ladak kanahokdun asolar, phule, phukok, pe ari anta ave. Me cholaplo pusi pherangke angno birta nangpale. Lasonsi kesung kephovek arong asor pen kethe keding lapen hamphang asong atum rapvek tha pusi pherangke angno nangpachinidun. Lapen KAAC kechari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningrilo, prapjin pen nangrapvek tha pusi kesung kephovek ahemtun atum pen choningripon. Lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan choningrilo, prapjin pen kerap nangkepaleji aphan pusi hadak kedo arat atum pen choningripon. News Desk Report, Karbi Anglong 24/7 News. Amen ke Joy Taro pulo. Hem Hemphu abang lo. Hala abang ke neli iklo. Netum ke non dak kerim kesai si nangkerapdun. Pe ari ta avelo, la chingthang plap avelo. Nupak kadokave kiti klem ason anta me chopilaplo. Pe ari amepun an. La helo. Iman ape ari documents angton anta me chopilaplo. Thangta avelo. Cheparpu lok pu cheparpu lok hangyang ayat lo. Iphum asik ahem asik an ke chopilutlo. Chet ta avelo. Hai ke ting icheche chachat. E chongdat chot chonam ahormu anta chopilaplo. Yo, la abang ke ting. Me kechopi kebasipi ating lo, ta henolo, chekadonglaplo, chethuilaplo, vaklaplo. Lahai helo yo. Tapi me lang ma lahai ke chethuilaplo. Itum e kai phophe mat rapdun ta thekthedetlo pu langdun prong an vele. Komatsi yo ik longlanglo. So me ma